Y den otro informe, recientemente Aruba Tourism Authority a haci un presentacion na mandatario encarga cu turismo pa presenta un proyecto nobo. Basa riba plan di maneho di ATA pa e proximo aña, kier expande e entidad aki cu un departamento nobo cu yama Destination Services Unit. Despues di investigacion conduci pa ATA, ta traha riba punto cu enfoke special riba maneho di destinacion. For diferente studies cu nos ta haci internamente, unda nan a sali dilanti, bisando cu un punto di enfoke pa ATA y pa Aruba en general ta cu nos mester pone mas atencion ariba e informacion cu nos turismo na momento aki. Pa cu esey nos a pensa cu bin cu un concepto, un programa unda nos por tackle e problema ey, cu nos por duna turistanan den area cu nan mester, downtown, e area hotelero y e cruise terminal, unda nos ta cu nan aglomera hopi, pa nos por duna informacion cu nan mester na momento cu nan mester. Ehempel di esaki ta importancia di tin mas punto nan cu tin wifi. Ehempel ta, entre otro tambe, nos asistencia y nos papel cu nos hunga den revitalisa e area di nos ciudad, nos capital, pues e area di downtown lo haya sigur mas atencion y nos ta delineando diferente proyecto y nos meta ta pa sinta pronto cu partners tambe, pa asina nos tin sigur input di nan y pa asina nos informa tambe di nos planes nan. E persona cu tambe cana rond, manera Ronela a menciona caba, tambe tin hopi informacion, nan por splica hopi di Aruba, di experiencia nan cu nan por haya na Aruba, pa asina nan por tin un seguridad pa nan por move rond mas trankilamente riba isla y cu e opcion e ora cu semper nan por soña mas rond y gasta un tiki mas of haci un tiki mas expenditures na Aruba na momento cu ora. Bueno, den corto, mas informacion tin disponibel pa turistanan haya, mas conocimento y tin riba tur su opcion y ta yuda nos logra e proposito principal pa cu e bishitante por gasta mas durante su vacacion. E plan ta pa carga aprobacion di Minister Oduber pa comenta cu ta trata aki di un concepto completamente nobo den Caribe cu ta brinda servicio amigabel na nos bishitantenan.